Hnub no na los saib tus yawm txiv no lub lwj hlau na, lwj hlau ntau riam ntau txuas nyob rau lub zos Noo Daj na. Ces tsev ho ces loj no na, nquag kawg nkaus li. Txoj kev ntau riam ntau txuas, cov thaiv ntau hlau ces teeb pw lug li no xwb na. Cov no yog chaw ua riam ua txuas ntawm peb Hmoob na. Hnub no lub lwj hlau, tej chaw ntau riam ntau txuas, cees txuas yog qhov no na. Qhov no tshiav txuas no me tub, tshiav riam no na. No ces mam li muab cav tuaj nruab rau yog, fais ntsia fais no yog, ces tshiav yom. Koj phob los? Cov ciaj, cov ciaj los ces no, ciaj ntau riam ntau txuas ntau tas tas. Cov no ces cov tseem yuav ntaus yog kab tsheb yom. Cov kab tsheb na, kab tsheb me ne, phua li no ces mam li muab ntaus na. Qhov no ces yog qhov khob cov hlau. Theej tib si, vab tshau tshau theej tib si na. Thaiv ntau hlau, thaiv ntau hlau Hmoob ces tshuav cov no xwb na. Hnub no ces nqus no rub li no na. Khwv kawg kiag. Coj nej mus saib cov riam na, cov riam no zoo nkauj kawg nkaus li. Cov riam cov koj los kaum kaum tus rab nkaus yom. Soj cov luaj cas zoo nkauj kawg na. Yog muaj ib rab cas ne, rab xeem thiab los mus ntse. Mus ntse yog, mus ntse thiab. Kab tsheb, kab tsheb xwb yom. Kab tsheb loj, kab tsheb me ne. Kab tsheb loj yom. Zoo nkauj tas zog na. Leej twg nyiam los twg pab yuav na. Leej twg nyiam no ces tuaj yuav na. Tus no yog tus yawm txiv ntaus rau cov riam no zoo nkauj kawg nkaus na. Koj muag ib rab cas ne? Ib xees yom, nrog hnab tib si yom. Tab tom yog, tab tom zoo txib mus hav zoov yog. Tsis hnyav heev no thiaj li txib mus, txib mus hav zoov mus plob hav zoov na. Hnyav thiab, hnyav thiab. Yuav tom tsev tsis muaj riam siv, kuv yuav rab mus siv rau kuv niam siv tom tsev. Tsis txaus neeg yuav li yog. Nyob ntse mos mos thiab mas. Li tas zog yom. Tuaj yuav ib rab mus hlais, ua hlais no. Qhov niag ntse ntse kawg tab sis koj txiav tej qhov tawv no ces nkaus muaj ntsis mem thiab. Tab sis qhov ntse ntse kawg. Kab tsheb ces yeej zoo ntawd. Txoj ntawd ces nkig rau ntais thiab. Tsis muaj ceem kom nkig thiab na yom. Zoo nkauj kawg mas. Nyob Doo Daj na. Yuav ntag na, wb los yuav riam xob phaub xwb, no yuav ob rab nkaus na. Ib rab ib xees na, tus twg pom los nyiam los tuaj yuav na. Tshuav ntau kawg nkaus li. Tshuav npaum li no na, tshuav plaub rau xya, tshuav xya rab. Wb yuav peb rab lawm. Hlob yuav ob rab ho kuv yuav ib rab ntawm no. Ntse kawg nkaus na, yog tus yawm txiv no ntau na, tus twg nyiam los tuaj yuav na. Tuaj pab yuav ib rab ib xees ces yog pheej yig kawg kiag lawm. Kav tsij ntaus cia, thaum twg peb tuaj ncaj peb caum caum riam seb peb rov noog na. Ib rab ib xees na. Cov khoom yus siv mas tus twg txawj nco ntsoov no.